Jotono khulumbaikha. Tini live o ma phaikha, tamani hwnmalai lai thanai 25 May 2025 ni horo chini Maharaj, chini Bubagra Gumoti district ni DM Torit Kanti Chakma bai malaini thangmani bini quarter o. Phiyaba chini Maharaj bai malaini nailiya, malaini soiliya DM Torit Kanti Chakma. Chini Maharaj no gate no kasowi gate ni hoitene bekhlai hoka. Chini Maharaj bar bar no, chini Bubagra bar bar no bono call khlaikha. Phiyaba chini Bubagra ni call no ignore khlaikha. Chini Bubagra ni call no block khlai tonikha. Chini Maharaj bini sakni bagwi, bini bektigoto ni bagwi bo malaini thangmani ya. Chini Gumoti district ni under o je tongnai public, je jonogon tongnai, je rega samung kasujagwi tongmani, rega samung choliya wng tongmani, je kunu jaga samung cholini naiwi choliya wng tongmani, kasujagwi tongmani, se samung rokno charini bagwi se tini Maharaj DM Torit Kanti Chakma bai achugwi koklam salaini thangmani. Phiyaba tamani twiwi tini chini Maharaj bai malaini soiliya, tamani bagwi bo tini Maharaj bai koklam sani soiliya achuklaiwi. Jekunu issue tongnai, jekunu karon tongnai, i jaga o bini no chaya tongo, DM Torit Kanti Chakmani no chaya tongo. Eboni bagwi to bo tini malaini soiliya chini Maharaj no tini opoman khlaiwi, Maharaj no insult khlaiwi bo tini gate no hoite bekhlai hoka. Eboni bagwi chwng siring siring tongya. Chwng chini Gumoti district ni under o, chini Gumoti district o chwng imo hai DM no chwng accept khlaiya, chwng mani maya. Imo hai DM Torit Kanti Chakma no, bini jaga o Torit Kanti Chakmani jaga o Torit Kanti Debbarma pho wng tongthun, Torit Kanti Tripura pho wng tongthun, Torit Kanti Jamatia pho wng tongthun, ba Riyang pho wng tongthun, Darlong pho wng tongthun, jekunu pho wng tongthun, Halam pho wng tongthun. Chwng imo hai DM no chwng accept khlai maya. Jekunu DM pho wng tongthun, imo hai chini Maharaj no respect sara, chini Maharaj no opoman khlai halai. Bo tini aswk jora twi ohongkar, imo hai DM no ohongkar, DM no chwng nangya, imo hai DM no dati dati no chini Gumoti district ni transfer khlaini wngthun, a transfer simi ya bono suspend khlaini wngthun DM ni, bono suspend khlaini wngthun. Chwng imo hai DM no chwng nangya, chwng imo hai DM no dorkar kwrwi, karon tamani hwnmalai bo public ni bagwi gam naiya, jonogon ni bagwi gam naiya, jonogon ni bagwi bo susto bichar naiya, jonogon ni bagwi bo jonosadharon ni bagwi samung gam ba bo jaga o development wngya kho, bo jaga o samung gam wngya kho, obo rok no bo naiya, bini bagwi chwng mohai DM no nangya. Ar e jaga o jottoni kotor kok, jottoni gara kok wngha, chini Maharaj no opoman khlaimani bagwi chwng mohai DM no chwng nangya. Bono dati dati no 2-3 dini bisingo chini Gumoti district ni, chini Gumoti district ni bono transfer khlaiya halai. Chwng e 2-3 dini bisingo no naidi, chwng public, chwng jonogon, chini Gumoti district ni under o koita block tong chwng tala rwgwi tuninai, bondo khlai tonnai. Jototok bono irini chini Gumoti district ni bono transfer khlaiya sak chwng tala rwgwi tuninai. Bono dati dati no susto khlaiwi, gam khlaiwi jodi se tuni tungni muchung halai, e Torit Kanti Chakma DM no dati dati no chini Gumoti district ni transfer honi wngthun. Jotono khulumbaikha, jotono hambai.